untuk lôn nyatakan komitmen-komitmen yang kemudian menjadi pertanyaan daripada ulôn droeneuh. Dalam bentuk pertanyaan nyan lôn jaweueb toh nyang jeuet tapeubuet, toh nyang han. Dan meulakée nyang han nyan kon han sabe-sabe. Han, teutap payah tamita atoran atau regulasi. Karena cita-cita kamoe di Baitul Mal nyoe beutôi-beutôi meukeunong peugét perubahan besar-besaran untuk target tujuan dua. Pertama, tatingkatkan pendapatan zakeuet dan infak dan sedekah dan takuatkan harta wakaf. Kemudian yang kedua, tapeugét penyaluran tepat sasaran bersamaan dengan penguatan Baitul Mal Gampông yang diketuai langsung oleh Ibu. Nyan cita-cita kamoe. Cuman dalam hal nyan, dalam perjalanan tahun 2021, hal-hal yang jeuet meresahkan gurée-gurée ulôn di sinoe sebagai kepala Baitul Mal Gampông tentang cara administrasi, teumuléh, peugét struktur nyoe, peugét struktur jéh, Teungku hana neuteupeue. Dalam lahé struktur buleuen 1 2021, nyan Teungku piléh soe nyang jeuet Teungku peuharab keu ureuëng teumuléh jaroe ureuëng Teungku. Nyan Teungku angkat sibagoe sekretaris, dan sekretaris nyan secara permanen teuk akan tapeulatéh di pertengahan thon 2021 ngon leubeh mantap lom tentang bidang keorganisasian dan kelembagaan. Tapeurunoe cit cara-cara meuminet rapat, bék sampai keuseumpatan gob peugah haba hana geubi, gobnyan peugah haba mandum-mandum. Nyan mandum teuk akan dilatihkan nyang deungon na modal-modal hal nyang semacam keorganisasian nyan, tanyoe talakukan musyawarah dan rapat deungon rapi, mandum masalah selesai hanya deungon teknik dan mekanisme jih. Salah bak tapeujak, sampai 3 uroe hana rapat. Beutôi bak tapeujak, 5 minét lheueh rapat. Óh lheueh mandum peserta mengerti keupeue rapat, keupeue tujuan rapat, peue nyang maksud akan dicapai setelah rapat nyan, nyan lôn pike lôn, hana masalah nyang hana cepat selesai cok kesimpulan rot nyang singkat. Maka lôn pike nyan pembekalan-pembekalan kepada sekretaris Baitul Mal Gampông tu akan dilakukan cit seiring untuk penguatan kelembagaan. Nyoe uroe nyoe ilée nyoe kepercayaan sekaligus tapike bahwa thon 2021 Teungku Imum ka sah menjadi kepala Baitul Mal Gampông, walaupun barokon ulôn droeneuh nyang urusan zakeuet padé ngon zakeuet fitrah ketua Baitul Mal Gampông cit. Nyan ibarat ureuëng meunikah. Sah ijab kabul, tapi gohlom na buku. Nyoe dan peugah nikah. Gurée ulôn nyang ulôn muliakan, nyan harapan lôn mandum geutanyoe taikuti acara. Kemudian di penghujung teuk, lôn akan lôn bi peumandu cit. Oh, pertanyaan tentang nyang tanyong tuléh, tapi bék neutanyong-tanyong hal nyang jeuet keu itreun. Neubi peundapat, neutanyong hal nyang jeuet jeuet seumangat mandum. Karena seubangai-bangai ureuëng, ban 852 boh Teungku Imum geutanyoe hôi, seubangai-bangai ureuëng geuteupeue keupeue tujuan deungon talakée lom numboi HP tapeugét grup WA nyoe ka geuteupeue. Baroe baroesa uroe phon mandum Teungku Imum lheueh catat nomor WA, lheueh peugét grup WA nibak awak nyoe langsung kontak telepon ngon lôn. Grup WA nyan langsung Teungku Imum wilayah barat, Teungku Imum wilayah teungoh, Teungku Imum wilayah teungoh saboh treuk, Teungku Imum wilayah timu, nyan mandum nomor HP Teungku Imum langsung komunikasi ngon lôn. Hinan peue nyang han sempat tasampaikan di hinoe, tasampaikan melalui chat dalam grup WA. Teuma harapan teuh dalam taberbicara dalam grup WA nyan teuh beuharus deungon bahasa nyang sopan, bahasa nyang santun, bahasa nyang membangun dan neubantu lôn meunyoe na nyang seurang lôn. Oh, mantong salah saboh, mantong haba lôn ka jiseurang. Neubantu, meuhan lôn ka maté WA nyan. Karena peue? Lôn nampakkan kamoe di Baitul Mal nyoe bahwa kamoe telah memiliki modal tim. Beutôi lôn peugah, bak kamoe nyoe kana ilée modal tim. Modal tim untuk tapeugét bansaban. Cuma dalam hai nyan, di kamoe pih inoe mantong na sifat kekurangan, maka mupakat gurée-gurée mandum selaku senior ulôn, gurée-gurée ulôn mandum Teungku Imum nyan gampông. Lôn barô hana troh meusaboh periode, sithon leubeh barô inoe. Ureuëng droeneuh kadang ka na 20 thon bak neutimang jakeuet, bak neutimang masyarakat. Ka habéh neuteupat lhok, ka habéh neuteupat deuk, akai masyarakat ka habéh neutu'oh mandum. Maka Bahkan teuk dalam sambungan peugah haba geutanyoe, ileumèe-ileumèe nyan neubi keu lôn. Bèk malèe mandum, apalagi lôn nyoe pih ureueng droe, ureueng wilayah barat. Kiban cara nyoe, neubantu lôn. Bèk neupeurhot lôn, nyoe neupeurhot nyan ka bangai ureueng droe. Ureueng droe nanti lam krueng. Nyoe harapan lôn, karena bak lôn ilèe kana modal. Kemudian ide dan saran, naseuhat, sabé lôn peureulèe daripada ureueng droe. Sigoe teuk teurimong gaséh kepada lôn, leubeh dan kureueng lôn, lôn harapkan maaf. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.